Menim yanımda daa bir yigit. Dostum, tanış et özüñni. Men Cemil, Eski Qırımdan keldim. Eski Qırımlı Cemil. Eski Qırımlı Cemil bizim jüri azalarımızğa ne kösterecek? Men Aqmescit qaytarması köstercem ve menim dostlarımnen lezginka köstercem. Lezginka. Ğaliba sen bu oyunnı pek sevesiñ, e? Ya ne içün tamam lezginka? Ne içün onı begenesiñ? Men pek sevem lezginka, çünki o. Dülber areketler edi, bar. Maşallah! Ya seniñ arzıñ barmı? Sen kelecekte kim olmağa isteysiñ? Men isteyim ya da muzıkant, ya da tantsör olmağa. Ya da oyuncı. Maşallah, menimce, seniñ arzuñ kerçekleşir. Cemil Qaramanov nevbette ve ne oynaycam bugün? Aqmescit qaytarması. Aqmescit, sen Aqmescitten keldiñ? Yoq, Eski Qırımdan. Ay, ne olsa da, buyur, baqayıq. Eski Qırım şeeri daima bizim proyektimizni şaşırtıra ve şimdi bizim nevbetimizde Cemil Qaramanov. Qaramanovnıñ anası şimdi menim yanımda, keliñiz onnen suhbetleşeyik. Selâm aleykum, adıñız ne? Aleyküm, Elzara. Pek memnunım, Elzara hanım. Aslı, oğluñızda Qaramanov böyle soyadı Dülbek var, ya tabiatında qaramanlıq varmı? Bar. Mıtlaqa bizim hanlarımıznıñ devirinde qaramanlıq bar ve mıtlaq eski Qırım şeerisinde böyle bir balaçıqlar olsa da, mıtlaqa qaraman halqımız da olur. Selâm aleyküm, tanış et özüñni. Menim adım Osman. Osman bey, ya sen qaydan keldiñ? Eski Qırımdan. Eski Qırım atta pek çoq balalarını bugün bizge yolladı. Soñ qayerde oquysıñ? Eki, ekinci mektepte. Ekinci mektep, bu ğaliba ekinci milliy qırımtatar mektebi, doğrumı? E. Mektebimizge selâmlar yollayıq. Selâm aleyküm! Osman Muratov. Selâm aleyküm, Osman. Aleyküm selâm. Sen bugün nasıl oyun bizge oynacasıñ? Osman Paşa. Buyur, Osman. Maşallah. Sevimli seyirciler, aslı köz etseñiz, Canlı ses proyektini Eski Qırımdan yaş yigitler, atik yigitler bastı. Şimdi ise bizim qaramanımıznıñ anasında men yanında turam. Keliñiz, onen biraz suhbet eteyik. Selâm aleyküm. Yoq, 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 sıqbağa beriñiz, men suallerni ayta berim. Toqtañız, men şimdi beraber baqarıq, qasevet etmeñiz. Osman balanı, Osman oğluñız mıtlaq Osman Paşa oyunı seçti. Osman Paşa oyunı seçti. Paşañıznı sevesizmi? Pek sevem. Böyle balalarnı sevmemek olurmı? Osman Paşa, maşallah, baqtıq, kördik, seyir ettik. Endi bekleymiz ekinci oyunnı, Osman. Devam etemiz, sayğılı dostlar. Sanada Kavkaz oyunlarından biri, taqım olaraq üç yigit çıqacaq sanağa, bu, Kemal, Cemil ve Osman bey. pervasız qaldırmay. Jüri azalarımız oynay. Mına, Ruslan da menim yanıma kele, o da oyunlarsız öz ayatını tasavvur etip olamay. Maşallah, Ruslan! Maşallah, ebet, bu oyun pek çoq küç kerek, quvet kerek. Siz beklep beklep boldurdıñız belkim de. Amma buña baqmadan yahşı ateşli oynadıñız, tırıştıñız. Keçiñiz, biz şimdi bir qararğa kelecemiz ve kerek sözlerni aytırıq. Sağ oluñız.